Helo eto. Dwi'n mwynhau ar hyn o bryd darllen cyfieithiad William Morgan o Beibl. Pam? Wel, dwi'n dod ar draws geiriau sydd yn anghyfarwydd i mi sy'n gwneud mi stopio a meddwl ac ystyried, a dwi'n meddwl bod hynny'n beth da. A dydd o blaen mi ddwys i ar draws y gair esgid. Nid esgid fatha siw, ond esgyd efo i bedl. A mae'n cofio dod ar draws y gair erioed o'r blaen. Dyma fel mae'n mynd. O achos hyn fy mrodyr annwyl, bydded pob dyn esgid i wrando, diog i lefaru, diog i ddigofaint. Darlun o esgid ar glust rhywun? Na. Rhyfedd ddigon cyferbynnu mae o ar adnod ddwysau'r draws y diwrnod o blaen, ein bod ni yn hwyr drwm ein clustiau. Dyma fel mae yn y Bibl Cymraeg Newydd. Ystyriwch fy nghyfeillion annwyl, rhaid i bob un fod yn gyflym i wrando, ond yn araf i lefaru ac yn araf i ddigio, oherwydd nid yw dicter dynol yn hyrwyddo cyfiawnder Duw. Ymaith gan hynny a phob aflendid ac ymaith ar drygioni sydd ar gynnydd, a derbyniwch yn wylaidd y gair hwnnw a blanwyd ynoch, ac sy'n abl i achub i'ch eneidiau. Felly mae'n gyferbyniad hollol ar neges oedd gennau dro blaen, ein bod ni'n hwyr drwm ein clustiau. Anoges sydd yma i ni fod yn barod i wrando, yn esgid i wrando, parodrwydd yn chwym, fatha bod gyda ni trainers ynde, esgidiau rhedeg ar ein clustiau. Diog i lefaru, diog i ddigofaint, yn araf ynde, bod ni ddim yn ymateb, bod ni ddim yn diog. Ond mae hynny'n dydy wrth gwrs yn rhyw gyngor cyffredinol doeth i ni ar adeg fel hyn. Yn enwedig pan fod yna rhyw sôn am droi a newid yn y rheolau a'r cyfyngiadau sydd arno ni. Mae'n briodol hefyd yn dydy bod ni yn gweld yma be mae Iago sydd yma yn y bennod gyntaf, nod 19 ymlaen sydd yma. Nid yw dicter dynol yn hyrwyddo cyfiawnder Duw. Hwnnw'n beth da'n atgoffa'n hunain o hwnna dydy. Tydy'n dicter ni neu'n hymateb ni o gyfiawnder ddynol ddim yr un peth a chyfiawnder Duw. Ymaith gan hynny, eto briodol ynde, a phob aflendid, ac ymaith ar drygioni sydd ar gynnydd. A dybryniwch yn wylaidd y gair hwnnw a blanwyd ynoch, ac sy'n ablu achub eich eneidiau. Yn atgoffa ni wedi ar ryw lefel daearol dynol, ein bod ni i wrando ar y cyngor ydyn ni wedi gael. Mae'r negesig yn y llywodraeth wedi bod yn glir yn dydy. Aros adre, amddiffyn gig, yr NHS, arbed, bywydau. Mae'r neges yma wedi cael ei hailadrodd, a da ni wedi gwneud yn gorau gan fwyaf ohona ni dydan i aros adre, a thrwy hynny amddiffyn y gig i amddiffyn yr NHS, ac wedi arbed bywydau. Ond beth da ni'n weld yn y cyfnod yma o ryw sôn am newid a gobeithio bod yna cyfyngiadau'n cael eu codi. Wel, tybed, os ydy'r aflwydd yma ar gynnydd unwaith eto, fe allo fynd yn sydyn iawn. A mae gwrando rwan ar y cyngor ydyn ni gael yn hynod o ofalus. A bod ni ddim yn gweithredu dicter dynol ynde, ac yn mynnu'r ein hawliau yn rhyddid ein hunain. A mae'n sôn falle heno fydd yna newid ar y negesu i ni cadw'n wyliadwrus yn alert. A mae'n fflio gwleidyddol ynglyn â, wel, di'n beth doedd nid yr rhy amwys sef mae bod yn wyliadwrus yn erbyn bygythiad anweladwy. Mae'r negesu yn sicr angen bod yn glir, neu fel arall, sut allwn ni fod yn barod, yn esgid i wrando. Yn sylwch ar ddiwedd y darlluniad bach yma. A derbyniwch yn wylaidd y gair hwnnw a blanwyd ynoch, ac sy'n abl i achub eich eneidiau. Nid sôn yn unig gyda ni yma am ein bywydau daearol am yr enid yna ydyn ni yn bodoli ar y ddaear yma, ond ein heneidiau tragwyddol ni. Ydyn ni wedi gwrando ar y gair, ydyn ni wedi clywed am farw Aberthol Iesu drosto ni, yn cymryd ein haint ni, ein pechod ni ar y groes, mwyn i ni cael bod yn lân, yn cymryd y brynt ni yna. Yr oes ei ddwylo pur ar led fe wisgodd goron ddraen mwyn
gair brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Dyna'r Efengyl. A da ni wedi chlywed ti. Da ni'n hwyr drwm ein clustiau. Tydyn ni'n esgyd i wrando. Ydy'r gair yma wedi blannu yno ni yn dechrau gwreiddio, yn tyfu, yn egino, yn barod i ddwyn ffrwyth. Wel, gyfeillion, gwrandewch yn wir ar cyngor ac arweiniad y Llywodraeth. Peidiwch ei ddehonglio'ch ffordd eich hun, eich siwtio'ch ffordd eich hun ynde, ond byddwch yn esgyd i rando chi am adrodd. Ond gwrandwch yn fwy ar y gair a blanwyd ynoch ac sy'n abl i achub eich eneidiau. Mae'r Iesu'n wir ydy'r unig gwaredwr i ni. Mae'n hyd yn oed adeg fel hyn. Dewch yn ei weddio. Ac rwyf agor ein clustia i glywed y gair sydd yno ti, y gair bywiol sydd yn tyfu yn wir yn ffrydio fel dyfroedd bywiol yno ni hyd at fywyd tragwyddol. A gwna ni'n barod i wrando ar dy eiriau di. Wrth i ni ddiolch am yr rhai sydd yn ein gwasanaethu ac yn ein diogelu'r adeg fel hyn. Ni'n diolch hefyd am yr rhai sydd wedi ein trwytho ni yn dy air ac wedi plannu'r gair hwnnw yno ni. Sef dy Ysbryd Glân, dyfrha gair, gwna ni'n esgyd i wrando. Amen.